Apa ada? Iya. Satu permintaan dari mas-mas ganteng yang sudah kami penuhi satu per satu. Namun di sini juga kami akui dan kami tahu kalau di sore hari ini musisi-musisi handal atau musisi-musisi terbaik banyak yang hadir. Intinya kami dari Azia Musik atau saya yang mewakili dari semua musisi-musisi Azia Musik, mohon maaf sekiranya nanti kami keliru dan salah. Betul sekali. Berhubungan kami adalah masih jauh di bawah Anda, Anda atau musisi yang hadir, alias kami perlu belajar dari Anda. Oh iya, silent dulu nggih, ndeq ngeraos. Iya. Saya tidak ada kuasa. Jadi minta sama yang dari mempelai laki-laki. Kami tidak punya kuasa ya. Jadi aturan memang, kalau aturan nyongkolan memang yang nyambut jadi depan, yang ngiring jadi belakang. Aturan. Oke, baik. Gimana, bosku? Yowes. Baik, kali ini satu requestan yang sudah kami terima dari rekan bajang kami masih di Diaspora Musical Republik Indonesia. Los Doll untuk Anda ya. Kita tembang Sasak, kita cancel dulu, kita ke single agak energik dulu. Berembe-berembe ya. Side satur. Nggih. Mimi pesisi, julu bau masih. Bersama Azia Music Joy. Ada apa, bro? Buat rekan-rekan dari Azia. Oh iya. Lagi sekali diminta kepada rekan-rekan dari atau saudaraku-saudaraku yang dari Irama mungkin, atau kalau yang katanya kalau yang nyambut itu yang jadi depan, kami yang nyongkolan yang jadi belakang. Iya, memang aturan kayak ngono, Mas. Oh iya, siap. Oke, sudah. Oh iya, siap. Apa lagi yang ngomong? Ayo. Iya, kita mah di mana aja oke, Bang. Oke, siap, siap. Iya. Di depan oke, di belakang juga asyik. Rekan-rekanku yang dari YouTuber-YouTuber yang dari Lombok Timur, saudaraku-saudaraku. Ya, siap. Siap, siap. Oke, baik, salam kompak selalu kami ucapkan buat rekan-rekan dari Azia. Ya, saudaraku. Luar biasa. Salam damai persahabatan. Salam damai juga, salam damai, bro. Yes. Terima kasih semua rekan-rekan media yang sudah hadir, yang sudah hadir. Iya. Salam kompak selalu. Mantap, mantap, mantap. Halo rekan-rekan. Selamat. Indonesia, sukses selalu, bro. Oh, baik. Sirak, bro. Sirak, bro, sirak. Adelia, selamat sore. Adelinda, selamat sore untuk semeton Irama semuanya ya. Lanjut, JB. Apa? Sebentar, sayang, sebentar. Satu per satu dulu. Kan sudah dikasih lambang haji. Ya, sebentar. Oh, baik. Gimana? Mas Agus, aman, Mas Agus? Hai. Iya, sukses kita semuanya ya. Mantap. Lanjut, lanjut, lanjut. diamankan dulu. Pemain julu, mudi lai mudi. Amankan diri dulu. Gara-gara tas baru gitu. Gimana, Bosku? Ini salin lagu loh, hidup nih. Salin lagu dah. Salin. Halo? Halo? Ah, coba saq eleq keluke coba mundur julun. Coba saq eleq keluke coba uleq julun. Lamun naq merikuq temaq milu uleq niaq jadi nie. Saq eleq keluke. Ari, coba tenaq batur ke suruh julun, ha? Uleq julun. Angaq. Di, coba suruh julun saq eleq keluke julun. Anak dengan keruan julun. Ada di anu, enggak ada yang merikuq tan. Eh, saq eleq keluke coba mundur dulu. Mundur. Yang dari keluke mundur. Semua. Yang dari keluke mundur semua. Di, saq eleq keluke coba alo out, tarik mundur semua. Oke, terima kasih. Yang merasa kehilangan kunci sepeda motor diambil ke belakang sound system, nggih. Motor nih, motor. Motor apa mobil? Pokok kunci wah intina. Mudi lain. Wis. Gimana, Bapak Pengaman? Surat, Yon, surat. Alah, maju deh, gimana dulu, maju deh. Maju lah, gimana dia? Tapi, yo wis ya. Kita joget bareng yang penting aman terkendali, Mas Bos. Kita joget bareng. Ora tawuran. Oke, baik, kali ini satu persembahan kembali. Apa? Nulik julu malik. Eh, bisa jauh kunci motor no, mudi lai. Ipi no mitean nih. Ipi no mitean. Oke, baik, kali ini satu persembahan kembali dari kami, satu requestan yang belum sempat terputarkan di season sebelumnya. Masih di seorang single dangdut Indonesia, Kata Pujangga kita kasih. Dan juga Maju ah nih, julu nih. Jogetnya yang aman ya. berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Hidup tanpa cinta. Maju dulu. Boleh. Maju, maju. Kunci motor. Ini satu kunci motor no. Mau dilai. Turun maju dia. Lamun maju jaq ndeq nah. Bawah lah. Kita cukupkan sampai di sini ya. Musiknya di-silent dulu. Sama-sama ya. Sama-sama. Happy bareng SID Indonesia. KYLS ikutan goyang juga dan rekan-rekan YouTuber lainnya, terima kasih sudah ikut berpartisipasi dalam acara keluarga besar kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang semawa. Dan semoga ini juga menjadi pernikahan yang pertama dan terakhir sehidup semati. Lambaikan tangannya semuanya. Sungguh ku terpuruk dalam seakan ragaku hangus terbakar. Hati-hati di jalan. Salam kompak selalu dari rekan-rekan Irama buat rekan-rekan dari Asia. Oke, kita nyanyi sama-sama ya. Kocok, kocok.